Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mani garonyong homsul cingire Cibatuk Waru. Dina ke dina Senin. Wingi kes dina Minggu ngesuk arep dina Selasa ya. Nah siki pas arep labuh dina Senin kita ada ritual tertentu dulu, yaitu kita mengisi perut biar kita tidak semaput. Biar kita tetap semangat dan pikiran fresh dan pikiran tetap jernih seperti air mineral. Apa ritualnya? Langsung baik ya nang arep pada ritual ya. Nah, sing tak ngomong ritualnya sedurung syuting kita berritual dulu, yaitu dengan mengisi suplemen vitamin T karo vitamin N ya. T itu telur, N nasi, dan tidak lupa kita isi dengan vitamin K, kopi. Oke. Dan nangkene sing ora madang siji tok kajar ora seneng sega, senenge barang kaya brondol, terus dedak barang kae aring sega gumoh. Oke. Nah, nangkene juga tersedia untuk tamu-tamu berterbangan, yaitu ingin mampir boleh. Kita tidak bertarif ya untuk tamu-tamu berterbangan. Jangan malu-malu, langsung saja datang ya. Oke. Nah, sing ora doyan sega arep jajal sega. Oh ya, lawe laler ya. Nah, jaren sempakmu dikubah purung. Sempake wis garing sing nang ngarepan. Ya kono kuwi nggo kae. Walah. Kalau matang. Harus kayak pendulang kae. Iya, oke. Nah, di sini kita lagi di rumahnya Mas Dede alias Umae Erpang. Umae sing megah banget, ngarepe kali, kembangnya warna-warni, dan bersama satpam sama sempak kerupuk rambak. Bedudang iwak kebo. Nah, di samping rumahnya Epang ada yang namanya Mbak Kinan, yaitu lagi main ke rumahnya Epang. Dia lagi bercengkrama alias bertatap muka. Nah, tiba-tiba mencomot sebuah vitamin T-nya diambil, dan Aang kehabisan vitamin T. Tapi ngawur banget sumpah. Langsung disingkir-singkirna udah kira doyan dipangan. Oh, monggo terakhiran ya Ang ya. Monggo penutup opening malah. Nah, di sebelahnya lagi ada rumahnya Mas Anwar, yaitu sang legendaris bulu tangkis asal Banjarnegara. Oke, nah gerobake Erpang kes di salon kayak wong di salon. Nah, anak kembang kasturi, kembang mejangan. Hah? Kasturi. Kembang pink, kembang merah merona, wit grambil ditanduri dedek, ngawur banget. Nek tukul bingung ge ngesuk yumpah mundur. Nggo penekan nang Erpang. Nah, wit TTI. Iya, wit apa ya jenenge ya? Nah, jeruk peret. Nah, wit jenenge wit kembang ungu, kembang janda ya. Nah, nangkene ana gendong bener ding. Mawar putih, wit eri. Mawar kembang kertas. Apa ya? Mawar? Oh iya ding, salah. Makasih Pak Kebon sudah dikasih tahu. Anda berpengalaman banget di bermacam-macam warna bunga, warna daun. Kembang api urung gawe. Oh iya, kembang api kemarin tahun baru habis berapa ton, Bos? Kembang gula. Iya, kembang gula, kembang desa banyak, Bos. Oke. Nah, nah vitamin N karotene wis enteng. Vitamin L lebihan. Vitamin K esi loro, mantap. Nah, tamu-tamune urung pada teka wis dipersilahkan, malah tamu berterbangannya urung teka. Nah, tukang kebune biar semangat ngombe vitamin K dulu ya. Bersama udut Malbor. Oh, segar banget. Enggak nge-vape, Bos.
Oh, fuck. Anjay, itu ya. Wow. Kolaborasi yang sangat luar biasa. Oke ya. Oke, kembali lagi ke muka abstrak ya. Itulah ya ritual sebelum kita berlaga untuk syuting, untuk menghibur kalian. Dengan tema kita akan mencari nama yaitu keluarga tetean ya. Siapa sih orang ngerti tetean kebangetan, yakin sung. Nggak apa pacar baju ya tuh. Iya, kayak namanya ini pacar banyu. Nah, dia pacarnya siapa? Untuk pacarnya. Oh ya, oke. Nah, gue sing bagi ingin yang mendaftarkan pacar, jangan lupa membawa suntikan antibius terutama. Oke. Nah, kita cukup sekian dulu. Kita akan dilanjut ntar kalau kita sudah mulai untuk syuting. Oke. Dadah, terima kasih sudah mengikuti. Ya, orang embune orang kayak gini. Loh. Padang apa, Mas? Ya aku ngomongnya sih orang bilang sekolah sekolah malah sih sekolah bolos. Bolos sama teman-teman, Mas. Aku tuh orang sekolah ya, sekolah malah masuk bolos. Mau terus apa ya? Masih sekolah malah Oke, kita lagi proses syuting. Semangat Degol, kamu bisa Degol. Oke, Mas, jangan bolos iku lho. Sing kepengen sekolah ya ke masa kudu sekolah. Jangan ben sekolah malah bolos sama Mas. Lagi jelek. Enak ya beratan. Buat daripada bolos, lalu baik. Sekolah.
aman agar bolos mending